Hello friends, welcome back to my another video. Ami aji etu video te ami khan kinika ghor para ami khan etu jaundice laga dawai banabole pare. Aru etu jaundice laga dawai tu ami nijor para banai kena manu ke dhal dia time te, manu ke dia time te etu bhal hoi jai. To etu moi bishi bar hoise. Etu karne apun khan ke bi etu koi dibole aru shikai dibole. Bishi manu jaundice thaki kena moikhan bimar ase koi kena hospital te nohoile bi kot kot hoile bi jai kena enika saline nohoile bi glucose khan mari kena tate para he overdose nohoile bi mora bi mori jai na. To jaundice thaka time te ami khan injection bi olop khel kuribo lage, injection maribole time te nohoile bi parise koile injection aru ene glucose khan na saline khan toh namarle bi bhal ase koi kena etu bi janai di ase age. Etu jaundice tu moi kineka banai koile na, etu ase ekta ghas ase, etu ase pomegranate na. Etu pomegranate ase. Etu pomegranate laga leaves tu moi ene olop lobo. Number one, etu pomegranate laga leaves moi uthai loise. Aru alag pata bi moi ki ki dale etu ene ki saman dhali kena he etu jaundice laga dawai etu banai, etu moi apun khan ke koi dibo. Etu karne etu video tu last tok sabi, last tok sa nai koile tu apun khan bi nabuja hoi jabo, ki ki dalise nohoile bi kinika banaise etu najana hoi jabo na. Etu karne last tok sai dibi de koi kena etu bi apun khan ke janai di ase de. Aro ami etu video laga description te ami laga YouTube laga link bi moi di dibo. Morom para apun khan etu YouTube te bi moi ke subscribe kuri dibi aro moi ke support kuri dibi koi kena apun khan sob ke etu bi janai di ase ni. Etia second pata tu ki ase koile tu etu ase. Etu tu moikhan sob manu para jani thakibo na. Etu chista koi. Chista hoile bi etu ground laga chista nohoi, ene etu tu pura puri jungle laga chista na. Etu ase. Tu etu laga tai etu ke, etu laga ghas utha time te na, moikhan sas bon kuribo, sas bon kuri kena matlab etu kun laga naam te para, kun karne dawai etu banai dibole ase, tai laga naam mon para loi kena etu uthaise koile tu tai laga roots para tai laga jaundice tu kiman tok spread hoise etu moikhan jani jabo na. Tai la roots bishi thakise koile tu etu manu tu tai la jaundice tu body sob te spread hoise, nohoile bi tai laga roots olop komti thakise koile tu etu tu bishi spread bi hwa nai na, etu nishina ase. Etu karne etu leaves bi olop uthabo. Acha, tu etia etu kinika banabo moi koi dibo. Etu sarso na, etu sarso laga guti ase. Sarso laga guti. Aru etu ita na, etu ita hoile bi moikhan etu olop ita olop balu type ase na, norom wala tu etu color karne hobo, ki karne dale etu tu moi bi najane, hoile bi moi enika kuri kena banai thake. Etu he ami shikibole parise. Etu pata ase. Aru etu etia etu khan bhal para pishibo na, bhal para mehen kuribo. To guys, etia etu banai kena tu khotom hoise. Sabi bhal para pishi dise na. Etia etu kinika dalibo etu bi moi dekhai dibo. Apun khan bi etu olop sai lobi na. To hat te olop enika lobi. Etu part te na. Etu part te moikhan laga nerves thake na. Etu dala bi ami khan sabi. Enika hal dibi. Hal di kena aro both side, both side bi moikhan enika both side bi halibole paribo. To enika hoise koile to jaundice tu bhal hoi jai. Etu karne apuni khan bi etu try kuri sabi. Jaundice tu kinika ase koi kena moikhan jani jabo. Din te bishi ghumabole mon hobo. Nohoile bi suku khan, face khan na, etu part tu olop yellow type hobo. Aro jaundice tu duita kisim ase, black bi ase, aro yellow bi ase. To etu karne ene apuni khan bi jaundice ase koi kena ene moikhan nijor para janise koile tu enika banai kena apuni khan bi try kuri sabi koi kena etu janai di ase de. Setu etia moi enika hal loise, ami nijor kena. Ephale enika, aro yate enika. Etu hala piche te jodi moikhan ene jaundice ase koise koile tu burn kuribo na, julibo, zik, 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 zik kuri kena. To etu bi apuni khan ke janai di ase. Jodi etu moikhan etu dhali kena ene 1, 2 minute tok, nohoile bi 5 minute tok, enika rakhile bi jula nai koise koile tu etu ami khan jaundice nai koi kena etu bi janai di ase de. Thank you.